Hello guys, nan dihlak nan dam cio hna maw? Tuzan cu Kawlram i a cangmi kahdohnak thawngpang bultan tlawmpal tein kan rak chim ṭhan lai. I a luancia nili ninga chung kha keimah dam lo ruangah khan video ka rak tuah kho lo i news ka rak chim kho lo i regular tein kan bia rak kan ngaitu, rak kan lengtu vialte kha hika hmun hin vun nawl ta ka vun in duhmi hna si. Hi hnu hmailei ah tam chinchin in video ṭin khawh kan rak i zuam lai, thawngpang chim khawh kan rak i zuam lai i kan video paohpaoh kha share piak khawh rak kan zuam ve u ti kha ka hmun hin vun sawm ta ka vun in duhmi hna si. Tuzan ah a pakhatnak ah chim ka duhmi cu a luancia February thla ni riat zinglei suimilam 7 le tlawmpal ah khan Karenni State Bawlakhe ne Yuatit timi khua pawng ah hmun a khuarmi Kawl ralkap le Pyusawṭhi pawl cawhhrup in an umnak hmun kha Karenni State i hriamtlai phu pawl hna nih khan an luhhnawh hna i an kah ciammam hna i suimilam pakhat le minute 20 hrawnghrang an kah hna hnu ah khan cu sakhan cu tluang tein an lak khawh i cu sakhan kahdohnak ah cun Kawl ralkap lei kha minung 26 a hmun ah an thah khawh hna ti ti a si. Cun a tangmi a dang pali kha cuka sakhan cu chuahtak in an zaam diam. I cuka sakhan cu minung 30 hrawnghrang nih an hahmi a si. Kawl ralkap ca a biapi ngaingaimi Byuha kung sakhan pakhat zong a si. Cuka sakhan cu a nganpi cu si lo, minung 30 hrawnghrang nih an hahmi a si. Cu sakhan cu tutan ah PDF ṭangrual phu hna nih an va kah hna i Karenni hriamtlai phu hna nih an va kah hna i suimilam pakhat le minute 20 hrawnghrang an kah hnu hnu ah minung 26 an thah khawh hna i a dang pali kha lopher in an zaam hi a si. Hi tutan kahdohnak ah hin Tawlanyi ralkap pawl mipi ralkap pawl lei zong in khan minung pasarih hliamhma an tuar ve nain a thi ding taktak dirhmun cu an phan lo ti kha kan hun theih khawhmi si. Cun a pahnihnak ah February thla ni kua zanlei sang suimilam pali hrawnghrang ah khan Tamu myone hmunhmun khat ah hmun a khuarmi Kawl ralkap sakhan pakhat kha Kawl ralkap le Pyusawṭhi pawl le Shanni pawl an an umnak hmun an khuarnak ralhrang sakhan pakhat kha PDF ṭangrual phu hna nih an luhhnawh hna i cu sakhan cu an kah ciammam hna i caan zeimawzat chung an kah hna hnu ah February thla ni hra zan suimilam pakua hrawnghrang ah khan cu sakhan cu tluang tein an lak khawh ṭhan i cu sakhan kahdohnak ah cun Kawl ralkap lei in minung paruk an thah khawh hna i a dang pahra hrawnghrang kha hliamhma an tuar fawn tiah theih a si. Cun a pahnihnak ah vun chim ka duhmi cu a luancia February thla ni kua zanlei sang suimilam pali hrawnghrang ah khan Tamu myone hmunhmun khat ah hmun a khuarmi Kawl ralhrang le an hawile Shanni Army pawl le a dangdang pawl kha cawhhrup in hmun an khuarnak sakhan pakhat kha PDF ṭangrual phu hna nih an luhhnawh i an kah ciammam i caan zeimawzat chung an kah hna hnu ah February thla ni hra zan suimilam pakua ah khan cu sakhan cu tluang tein an lak khawh i cu kahdohnak ah cun Kawl ralkap lei kha minung paruk an thi i a dang pahra hrawnghrang kha hliamhma an tuar tiah theih a si. I cu kahdohnak ah cun Kawl ralkap nih helicopter in voithum kheng te a kah hna. Cu lawng si loin jet fighter in voithum a kah hna. Sihmanhsehlaw Pathian huhphenhnak thawngin mipi ralkap lei in hliamhma a tuarmi le a thi lomi an um lo ti kha kan hun theih khawhmi si. Sihmanhsehlaw cuka pawngah an i kahdohnak pawngah a ummi khuate khuate minung tu kha minung pathum hliamhma an tuar ti kha kan hun theih khawhmi si. Cun a donghnak ah kan vun chim ka duhmi cu February thla ni riat zinglei suimilam panga le minute 50 hrawnghrang ah khan Sagaidai Minkin myone hmunhmun khat ah hmun a khuarmi Pyusawṭhi sakhan pakhat kha PDF ṭangrual phu hna nih an kah hna i caan zeimawzat chung an kah hna hnu ah Pyusawṭhi kha minung paruk an thi i a dang tlawmpal zong kha hliamhma an tuar fawn ti kha theih a si. Cu vial cu tuzaan ah kan chim duhmi siseh law thaizing lei ah a dang tam deuh in chim khawh nak zuam ṭhan te lai. Kan bia rak ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Chun ṭha mang ṭha dih u.